Shalom man banta kerina senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas PA Mamre online i bas berngi enda. Sibenaken me PA-nta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 279, Kam Kap Dibatangku. Kitab Ende-endenta nomor 279, ayat si pemena saja, Kam Kap Dibatangku. Kam inganku cicio, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, bujur ikataken kami man bandu sebab Kam kap si enggo mereken kejuah-juahen man kami anak-anakndu Mamrendu. Ate kami muji Kam i bas pebadiaken gelarndu arah PA Mamre online si nibahan kami i bas berngi enda. Persada kami i bas kuasandu, amin pe kami ngelakokenca secara pribadi i bas PA online enda, tapi tek kami maka Tuhan kap si hadir i tengah-tengah kami, lako ngajari kami guna ngangkai katandu, janah ndalanken katandu e i bas kegeluhen kami, anak-anakndu, selaku Mamre i tengah-tengah jabu kami. Ajarindu kami, pake kemahenndu Pendeta Januar Ginting, guna babai kami i bas PA Mamre online enda. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas PA Mamre enda ibuat kami i bas kitab Jakobus 1 ayat 2 seh ku bas ayat 8, ya. Kitab Jakobus 1 ayat 2 seh ku ayat 8. Mari dage si oge secara bersama-sama ntah pe ras-ras. Mari si ogeken Jakobus 1 ayat 2 seh ku ayat 8. Bagenda kata Dibata. O senina-seninangku, sangat min iakapndu bandu adi reh erbagai-bagai percuban engkenai kami? Sebab itehndu, adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengennu serta maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto arus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras gelombang i lawit si benturken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna. Tapi ertoto arus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras gelombang i lawit ibenturken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupung ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna, e maka la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Seh jenda sebagai renungen man banta i bas Kata Tuhan, i bas PA-nta berngi enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina Mamre-mamre i bas i ja pe kam ringan, i bas kita ngelakoken PA Mamre online enda. Tema PA Mamrenta e me kap tahan uji. Ya, tahan uji, erpalasken kitab Jakobus 1 ayat 2 seh 8. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, erkiteken keleng ate Dibata si enggo iberena man banta alu la kurang-kurangen, maka kita banci nginget katana i bas paksa enda. Puji Tuhan, sebab kata Tuhan si jadi renungenta i bas PA-nta Mamre enda, e me kap kerna kiniteken ras kerna hikmat. Ya. Sue ras temanta tahan uji. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, secara doni erbage-bage fenomena ncidahken bahwa setiap manusia merinduken kebahagiaan i bas kegeluhen. Setiap manusia ersura-sura sada kegeluhen si sikap ras dem keriahen ukur. Setiap manusia ersura-sura ndatken damai sejahtera i bas kegeluhenna. Sejatina, kerina manusia termasuk kita ersura-sura banci menikmati sada kegeluhen si ermeriah ukur. Arah surat si peseh man 12 suku i perantauan, Yakobus, suruh-suruhen Tuhan ras Yesus Kristus ngajarken kita. Segelah kita ngenen sada keriahen ukur, sada damai sejahtera adi kita ndabuh ku bas erbage-bage pencobaan, erbage-bage pengujin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, anggaplah e sebagai sada keriahen ukur. Nggeluh i bas damai sejahtera, adi kita banci menghadapi erbage-bage persoalen. I bas surat Yakobus 1 ayat 2, Pustaka Si Badia ngataken, "Senina-senina ras turang, sangap min iakapndu, bahandu adi reh erbage-bage pencobaan ngkenai kam," nina. Ya. Tuhu, kata Tuhan enda ngingetken kita, adi kita menghadapi erbage-bage persoalen, kita harus tetap tenang. Kita harus tetap bersukacita. Payo, anggaplah e sebagai sada keriahen ukur. Anggaplah e sada hal si mereken kesenangen i bas kita. Anggaplah e merupaken sada si erbahanca turah kemalemen ateta. Amin pe i bas kita menghadapi erbage-bage rintangan si tuhu-tuhu mengganggu ku bas kegeluhenta. Engkai maka bage? Ya. Nina i bas kitab Yakub 1 ayat 3, "Ujian e nandangi kinitekenndu si mpeturah kinigenggengen. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, Rasul Yakobus i bas surat Yakobus 1 ayat 3 ngataken, "Sebab itehndu," ya. Nina i bas ayat 3, "Sebab itehndu, adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng." Enda me nina Rasul Paulus man banta. Ya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, bahwa kerina pencuban si reh man banta enda merupaken sada ujian nandangi kinitekenta. Sada ujian si menghasilkan kinigenggengen, kinigenggengen si luar biasa, baik man banta bage pe man kalak si deban. Janah i bas suratna jine ituliskenna tole nina i bas ayat 4, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Nina i bas ayat 4, "Tetaplah kam megenggeng. Seh kinigenggengennu serta sempurna. Maka kam," kai nina? "Maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen." Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, genduari enda kita ndatken sada pelajaran si luar biasa i bas pedah Rasul Yakobus bahwa sada kinigenggengen enda banci reh belinna janah ndatken ulih kalak megenggeng, bahwa buah si idat i bas kinigenggengen kita enda kedungenna jadi dewasa, jadi sempurna, janah nina Tuhan man banta, kita enda adi bas megenggeng la dungna kurang i bas kai pe. Erkiteken si e, maka kinigenggengen e harus jadi megegeh. Bahan maka kinigenggengen enda menghasilken buah si luar biasa, ulih si luar biasa. Buah si erguna ras sempurna i bas kegeluhenta guna ngikutken atah pe i bas ngikutken Tuhan e. Bage pe kedungenna arah pengangkanta nandangi kata Tuhan ras kinitekenta man Dibata. Adi kita setia ras megenggeng ngaloken, ngangkai ras ndalanken katana enda, maka kinitekenta enda jadi megegeh. Jika kita megenggeng memuji ras mpermuliaken Tuhan, maka keleng ate ras perkuah atena seh reh melimpahna man banta kerinana. E maka pindolah man Tuhan. Kai nina i bas ayat 5? Ya. I bas ayat 5 ikataken, "Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate." Kata Tuhan enda mereken kita sada pelajaran bahwa adi kita lit, adi i bas kita enda lit i bas kekurangen kepentaren, maka min kita ertoto mindo kepentaren ras perkuah ate Tuhan, sebab Ia ngenca si erkuasa mereken e man banta ras man kerina kalak si tek kepentaren pemeteh secara mbelin ntah pe berlimpah-limpah kepentaren ras pemeteh e man banta. Man bana ngenca Tuhan Dibatanta si erkuasa mereken secara la kurang-kurangen man bandu, man bangku, man kita kerina kalak si tek. Perkuah atena si mbelin i bas kegeluhenta, kegeluhen rumah tangganta. E maka, guna si e, nina Yakup i bas ayat 6, ertoto harus tek. Ula monce-once, kalak si monce-once bali kap ras gelumbang lawit si ibenturken angin ku jah ku jenda, nina. Jadi i bas kita mindo enda, sada ipindokenna, ula kita monce-once. Ya. I bas kita mindo man Tuhan, mindolah kita i bas palas kiniteken, mindo kita ertoto man baNa i bas pusuhta nari, janah ula monce-once kiniteken, ula, ya, talo kari dat e ragu kita, sebab adi ragu kita e bali ras gelombang lawit si mbelin si babai kita ku bas sada situasi si la menentu. Adi kita monce-once, la lit bedana ras gelombang laut erkiteken iembus angin. Janah gelombang enda ku jah ku jenda la erngadi-ngadi. Erkiteken si e ertoto ras mindo man Tuhan harus erpalasken kiniteken, sebab Ia me ulu kerina si banci mereken kerina keperlun kegeluhen. Ras teklah kita, Ia me si perkeleng ras perkuah ate si mereken man banta kengasupen guna ndalani kegeluhenta amin pe kegeluhen si lit i bas percuban-percuban si berat, kegeluhen si lit i bas beban-beban si berat, si sangana lit i bas paksa enda. Kedungenna, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, mari sinen i bas ayat 7, kai nina Yakup man banta, kalak si monce-once, kalak si bage ertupang ukurna. La ngasup ia muat keputusen i bas kerina si nibahanna, nina. La ngasup ia muat keputusen i bas kerina si nibahanna. Alu perkataan si deban, adi lit kalak si ertoto alu monce-once, maka ia iombang-ambingken i bas kini keadaan keragu-raguanna. Adi lit kalak si ertoto i bas keragu-raguan, maka ia kedungenna ibaba ku bas sada arus si la lit arahna. Adi kita ragu-ragu, maka kita labo banci ertoto alu tenang, alu konsentrasi. Adi pusuhta, perasanta, pikirenta la tenang, maka senina Mamre kita labo ngasup ertoto alu mehuli. Adi pusuh, perasanta ras pikirenta ku jah ku jenda, maka sia-sia kita erbahan pertoton man Tuhan. Kedungenna, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, kita la banci ndatken ketenangen i bas kegeluhenta, sebab adi monce-once ertupang ukurta, maka nina Pustaka Si Badia si jadi bahanta, la sidatken ketenangen i bas geluhta. Sebab nina ndai i bas kitab Jakobus 1 ayat 8, ya. Nina maka la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Adi kam monce-once kinitekenndu mindo man Tuhan, ntah i bas ukurndu akapndu labo lit gunana ersembah man Tuhan, ntah gelah menggo-menggo saja kam ersembah man Tuhan, maka kam enda si liahna. Sebab ula pada lebe kai pe si iarapkenndu man Tuhan. La pedah, sebab bicara iarapkenndu pe adi monce-once kinitekenndu, si lang langkapndu ersembah man Tuhan, menggo saja kam ersembah man Tuhan. Labo dat kita, kai si pindoken kita man Tuhan e, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. E maka baginta, uga dage ninta, setiap pribadi i bas kita enda e me kap kalak si erkemalangen man Tuhan, setiap pribadi i bas kita enda e me kap pribadi si ertoto ras mindo man Tuhan alu kiniteken si paguh, setiap pribadi si i bas kita enda e me kap kalak si ertoto i bas pusuh si mbages nari. Erkiteken si e tentu kita lanai bo jadi monce-once. Tentu kita lanai bo ragu adi em silakoken. Em baginta. I bas kita ertoto alu kiniteken si paguh. I bas kita ertoto alu pusuh si mbages nari. Labo banci erbanca turah keraguan i bas kita. Kinitekenta man Tuhan enda tetap paguh. Kinitekenta man baNa enda bali ras batu karang yang teguh. Meskipun dihantam oleh gelombang yang laut, dia tidak akan goyah. Meskipun kita dihantam oleh badai percobaan, badai persoalan, masalah-masalah, kita menjadi tahan uji. Kita tetap kuat, bahkan bersukacita di dalam nama Tuhan. Amin pe gelombang masalah nderpa kegeluhenta, kita tetap berbahagia. Engkai maka bage? Sebab lit reh Tuhan menopang kita. Reh Tuhan membela kita. Teklah kam e. Ia me si perkeleng ate, si perkuah ate, labo kita ipediatna ihantam erbage-bage percobaan. Teklah e, imanilah senina-senina Mamre, bahwa i bas gelarNa kita tetap bahagia. Meskipun masa genduari enda la lit alasan tempa si erbanca kita bahagia, tapi berngi enda ipersingeti kita, maka kita tetap bersukacita. Amin pe situasi si jadi man banta. Imanilah. Ia si kundul i bas Kinirajan Surga. Ia si erkuasa melimpahkan kepada kita kegeluhen yang bahagia pada waktu Tuhan. E maka, ermeriah ukurlah kita si menganggap sebagai suatu kebahagiaan jika kita jatuh ke dalam sebuah pencobaan atau beragam-ragam pencobaan. Karena Dia yang berada di dalam kerajaan sorga mereken pengapul, penghiburan yang berkelimpahan kepada kita. Berbahagialah kita yang menerima, memahami, dan melakukan firman-Nya dengan sungguh-sungguh dan tekun. Sebab Ia me si enggo mereken man banta keleng ate ras perkuah ateNa si melimpah-limpah. Ermeriah ukurlah kita si tetap bersukacita, amin pe menghadapi berbagai percobaan, karena Dia yang bertakhta di dalam sorga mereken kelimpahan man banta, kegeluhen si rasa lalap, kegeluhen si ermeriah ukur, damai sejahtera, tepat waktu seperti yang diwaktukan oleh Tuhan. Enda me si menjadi perenungen man banta i bas berngi enda, bahwa ada kekuatan, lit kengasupen i bas kita, i bas menghadapi erbage-bage pencobaan enda. Maka pindo man Tuhan. Janah si tetaplah kita mengandalken Tuhan, maka kedungenna i bas kita mengandalken Tuhan e, Tuhan menjadikan pergumulan itu menjadi berkat buat kita. Dukacita itu menjadi kebahagiaan bagi kita. Persoalan dalam rumah tangga itu menjadi suatu yang dapat kita hadapi dan selesaikan secara bersama-sama, sehingga kita dianugerahi kemalemen ate i bas Dibata nari. Enda me si arus silakoken senina-senina Mamre i bas Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami anak-anakNdu, Bapa, guna tetap ermeriah ukur, mperiahken ukur kami amin pe lit perbeben, persoalan, masalah i bas geluh kami. Sebab lit kap Tuhan i bas surga nari si pengasup kami. I bas kami mengandalken Tuhan, kami pasti menang, tahan uji, seh maka reh dewasana kami, janah la kami kekurangen ibahan Tuhan. Bujur Bapa, i bas kesetian kami tetap ngelakoken TA Mamre secara online i bas runggun kami. Erkelangken Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, e maka genduari marilah ras kita kerina rende muji Tuhan, janah sanga kita rende muji Tuhan, marilah kita kerina mpeseh persembahenta man Dibata, ya. Siendesken persembahenta man Dibata i bas rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 399. Mari surak puji Tuhan janah siendesken persembahenta. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto, toto kita. Alokenndulah persembahen kami enda, Bapa si pepulung kami, jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, banci pakeken guna pelayanen Mamre kami i bas runggun enda. Janah pe pasu-pasuNdu kami kerina i bas mere man baNdu. Tek kami labo reh kurangna ibahanNdu, tapi reh buena pemereNdu ialoken kami i bas geluh kami. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, kerna PA Mamre online enda gelah reh teremna min ibahan Tuhan, ituktuk Tuhan pusuh peraten kerina mamre-mamreNdu, lako erbahan PA Mamre secara online enda. Sebab Kam kap ngenca si ngasup pegegehi kami, janah banci kami pegegehi alu ngikuti PA Mamre online enda. Melala si jadi i bas kegeluhen kami perpulungenNdu, si erkemalangen, Tuhan dage si ngapulisa, si ermeriah ukur, Tuhan tetap si masu-masusa. Janah pe si sakit, Tuhan dage pepalemsa. Enda me pertoton kami, Bapa. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina Mamre-mamre si nikelengi Tuhan. Selamat man banta i bas ngikuti PA Mamre Online, janah jumpa ka kita i bas PA Mamre Online selanjutna. Salam ate tedeh, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Salom, mejuah-juah. Amin.